Maaih deix hnyouv fai? Mbuo Iu-Mienh lui-houx oc. Laengz zingh haic mbuo daaih nyei dorh duqv mbuo Iu-Mienh lui-houx daaih bun mbuo Iu-Mienh zuqv jienv gengx Bienh Hungh buatc nzueic gau nyei ziex dauh. Yiem haaix daaih? Mv baac longx haic aqv. Longx hnyouv. Mbuo maaic mbuo Iu-Mienh ga'naaiv nzueic gau nyei, naaiv zorng jienv naaiv nzueic haic oc, dorn sieqv. Yaac dorn sieqv naaic. Meih heuc hnyouv aqv, naaic? Muangx aac, laengz zingh oc. Meih maaic hnyouv naaiv ndongc naaiv nzueic aqv. That's great. What'd you get me? Laengz zingh mbuo daaih oc, laengz zingh. Mv deix maaic hnyouv naaiv, muangx. Deix naaiv coffee, deix naaiv detox. Deix wuov naaic nyiemc njuov nyei. Nyiemc njuov. Aengx maaih jimx. Caux nzuqc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv-camv oc. Yie nyei mbuox se heuc Jiem Buv Fei. Yie mbuo gorngv heuc ih hnoi zoux caeqv nor. Mbuo nyei naaiv Bienh Hungh Ziouv yaac mv zeiz gorngv haaix dauh nyei, mbuo yietc zuangx mienh nyei. Mbuo zoux daaih naaiv, deix zien ih hnyangx nor taux duqv 27 hnyangx mv baac maaih deix COVID pandemic daaih mbuo guangc i hnyangx mingh mv duqv zoux, ih hnyangx mbuo aengx jiez gorn daaih zoux. Se laengz zingh mienh muoz m'jangc sieqv gox gox lunx lunx, yiem go yiem fatv, mbuo nyei guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv zinh nyaanh, haaix go yaac daaih, domh nzoih daaih hoc mbuo nyei mbuo Bienh Hungh zipv. Zanc naaiv yaac mv zeiz gorngv zoux daaih mbuo haaix dauh naaiv, mbuo yietc zungv nyei lomh nzoih nyei Bienh Hungh zipv. Zien yaac mv hiuv, jaav yaac mbuo mv hiuv, loz-hnoi gorngv gouv daaih gorngv mbuo da'nyeic fingx Iu-Mienh daaih ndau wuov yiem naaic Bienh Hungh bun njiec daaih, mbuo cingx maaih naaiv da'nyeic fingx. Ndau wuov mv gunv ih zanc nyei lungh ndiev taux naaiv daaih ndau wuov maaih da'nyeic mbuo dongh zei jauv maaih sienx haaix diuc yaac maaih, buov hung yaac maaih, sienx hnyouv yaac maaih, sienx Tin-Hungh yaac maaih, zaangc mienv yaac maaih, hnangv nor yaac maaih. Mv baac daaih naaiv yaac mv zeiz gorngv zoux taux hnangv gorngv mbuo nyei zien-singx nyei jauv oc. Naaiv zoux daaih bun mbuo loz-hnoi gorngv laengz zingh mbuo loz-hnoi Bienh Hungh nyei cingx daaih ndau wuov bun duqv mbuo da'nyeic fingx daaih yiem naaiv lungh ndiev ih zanc naaiv maaih yiem mv buangv deic-bung lungh ndiev, mv baac maaih ziex norm deic-bung. Loz-hnoi mbuo se hiuv duqv gorngv yiem gorn-baengx yiem Zong-Guoqv deic-bung cuotv daaih, biaux jiex Việt Nam, biaux jiex Laauv, jiex Taiv, Myanmar, ih zanc naaiv faatv nzaanx nzengc lungh ndiev, Canada maaih, ndau wuov Faa^laangx maaih, naaiv Aa^me^li^gaa maaih, haaix dauh yaac maaih, bun nqoi nzengc. Mv baac se mbuo yiem haaix yaac baac mbuo daaih fingx Iu, mbuo nyei Bienh Hungh zipv naaic ih zanc naaiv yaac ziex norm deic-bung haaix dauh yaac zoux nyei, mv baac mbuo naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv se daaih maiv haih zoux duqv hlo, maiv mbuo gorngv maiv buonv maiv nyungc, se mangc mienh muoz nyei qaqv yietc zungv gapv zunv daaih, ndau wuov daaih hoc daaih zoux mbuo se hnyangx-hnyangx. Haaix dauh yaac maaih gong zoux, maaih dorn maaih jueiv, maaih jaa-dingh, maaih hnyouv oix zuqc goux. Mv baac se mbuo gorngv dingc ziangx norm hnoi daaih mbuo se lauh-lauh yietc hnyangx daaih naaiv buangh nzunc doic, buangh mienh buangh muoz. Mbuo laengz zingh mbuo mienh camv yietc zungv daaih go daaih fatv yaac se daaih niouv cie, bieqc cie yaac maaih, niouv lutv yaac maaih. Se daaih dauh gorngv maaih hauv-guang ziux maaih zoqv nzie, daaih yaac cing ginv nzuonx baengh orn taux taux hnyangx nzuonx taux opv. Daaih zorngv dauh dauh maaih fuqv nzuonx dauh dauh maaih longc. Dingh zoqv ziux jienv mbuo yietc zungv dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, fu'jueiv dauh dauh guai, ziouc hlo ziouc hlang, doqc sou sieqv ndaangc domh mienh, cing ziepc zaqv borqv ziouc nyuonh. Dauh dauh maaih hauv-guang hauv-zoqv, maaih wuonh hoc zinh, maaih baeqv hoc maengc. Gorngv duqv mbuox naaiv laengz zingh. Nyei mbuox yaac Ziangh Buv Seng, se jaux yiem ndui sueic fou. Daaih mv haih gorngv nyei camv, daaih gorngv thank you mbuo yietc zungv mienh muoz yiem go yiem fatv ih hnoi daaih taux mbuo join naaiv King Palm Festival. Laengz zingh mbuo yietc zungv yiem naaiv mingh bun King Palm bless mbuo yietc zungv fu'jueiv dauh dauh guai zoux nyaac duqv zoux nyaac ziouc. Mv haih gorngv nyei camv lorqc, daaih after naaiv mbuo daaih party, thank you mbuo yietc zungv daaih. 22 hnyangx, 8 hlaax 24, wuov mbuo maaih kuv ziangh hoc daaih mbenc Bienh Hungh zipv, zipv mbuo nyei Bienh Hungh ong. Mbuo a'hmuangx mbuo yaac daaih zanc zinh sing-zeiv ninh mbuo gorngv sing zinh taux koux, sing maaz taux jaa mi'aqv. Ninh mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc wuov, wuov ndaangc ninh mbuo goux baeng goux sungx. Mbuo yiem njiec, mbuo nduov hmz yiem luoqc junc 12 fingx Iu-Mienh, yietc batv paaiv daaih nduqc norm Iu-Mienh hnangv. Liuz yiem njiec naaiv Orlando deic-bung, se daaih gorngv ndau nyei wuov ginx dauh, baac dauh se daaih maaih fing maaih soqv dauh, tingx gitv baengh orn jiex daaih. Go fatv mv gorngv wuov ndau wuov maaih deix gorngv yiem Sacramento maaih, yiem maaih deix i buatc maaih dauh nor caux yiem jiex Washington, Seattle daaih. Taux daaih bun mbuo dauh dauh cing-gitv nzuonx baengh orn daaih taux hiaang nzuonx taux hoqc daaih maaih fing nzuonx maaih soqv diux jienv mbuo a'hneiv bun mbuo zuangx mienh camv. Jiex daaih aengx lengc jeiv laengz zingh. Naaiv da'yietv daaih gorngv loz-hnoi mbuo jiez gorn coc se maaih naaiv wuov dauh gorx Zeuz Guei Zoih caux Dangc Fuangc caux ndau nyei wuov Muangx Kuon ninh mbuo kov jiez gorn zoux jiex daaih, liepc duqv norm dorngx daaih yiem jienv. Mbuo ih zanc mbuo cingx maaih zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc zipv mbuo cingx maaih, maaih dorngx yiem maaih dorngx zoux. Mbuo se gorngv mbuo mv maaih norm dorngx nor mbuo yaac mv maaih, da'yietv mbuo yaac mv maaih mengh dauh, da'nyeic mbuo yaac mv maaih dorngx yiem. Mbuo oix zoux mbuo yaac mv maaih dorngx yiem. Ninh mbuo board member caux the big sponsor caux ninh jiez gorn zinh ndaangc gapv nyaanh daaih maaiz ndunh ndau naaiv, ninh mbuo camv dauh nyei yie duqv tov laengz zingh bun taux deix se jienv. Se yaac mv gorngv nyungc aqv, ndau wuov lai naaic mbuo daaih taux ziangh hoc mbuo hopv nyanc deix nyanc liuz mv gaengh nyanc deix mbuo hnyouv sie mingh zorqv huaav caux buatc dapc dapc nyei. Liuz nor mbuo mv duqv huaav oc, ih hnoi nor mbuo lauh mv duqv buangh, ih hnoi maaih hnyouv maaih gouv duqv daaih gorngv aqv. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc, maaih haaix nyungc ga'naaiv muonh fai haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor ninh duqv daaih taan bun doic duqv hiuv duqv naaiv oc. Ih hnoi yie haiz a'hneiv haic ndau wuov mbuo zoux Bienh Hungh zipv se buatc mienh muoz camv nyei daaih nziaauc, yiem go yiem fatv yietc zungv guangc jienv ziangh hoc daaih nziaauc oc, daaih hoqc Bienh Hungh. Liuz nor da'yietv naaiv mbuo butv norm hlaax daaih, ninh mbuo gorngv mbuo butv hlaax mv haih buangh doic liuz nor duqv corc hnyangx aqv, mbuo yaac mv haih duqv buangh. Liuz duqv yietc hnyangx, i hnyangx jiex daaih, hnyangx buo hnyangx hnyangx oc liuz. Aengx maaih ndau naaiv guaix zoih mbuo liuz orn mbuo ndau San Jien mbuo oc, ndau naaiv liuz zou mbuo yietc zungv se gorngv naaiv mbuo butv hlaax nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv, mbuo zuqc buatc daaih ndau wuov heuc mienh camv daaih nziaauc buangh mbuo nor. Aeqv, se mienh camv se ndau wuov daaih nziaauc daaih buangh yie mbuo, yie mbuo haiz a'hneiv gorngv oc, laengz zingh camv jiex mbuo mienh muoz guangc jienv ziangh hoc, zorqv jienv ziangh hoc daaih dorh jienv nyaanh lo haaix daaih ndau wuov hoc yie mbuo, yie mbuo haiz a'hneiv haic. Aeqv, jiex daaih yaac dangh haih gorngv nyungc camv oc. Liuz yie duqv laengz zingh jiex ndau wuov mbuo hietc norm laangh ziouv ndau wuov heuc jienv mbuo mienh muoz yietc zungv daaih tengx zoux gong lo haaix, zouv nyanc zouv hopv lo haaix daaih buangh mienh muoz yiem naaiv se daaih haiz a'hneiv haic, a'hneiv camv haic. Yaac mv haih gorngv nyungc camv, se gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. taux mbuo muoz-doic cien-ceqv, Iu-Mienh 12 fingx. Ih hnoi mbuo yietc zungv daaih daaih nyei wuov hoqc Bienh Hungh, se daaih tov longx hnyouv haic, tov zipv taux mbuo mienh muoz cien-ceqv yietc zungv. Yie daaih yaac gorngv mingh naaic yie tov nyei dauh youz, Bienh Saeng Fin caux dauh naaiv nyei wuov youz dangc naaiv nyei wuov zoih siouc, tov bun ninh mbuo gorngv ndaangc liuz dangh yie daaih gorngv jiex mingh wuov deix. Tov laengz zingh oc, tongx nimc taux meih mbuo. Da'yietv, mbuo Auckland mienh muoz cien-ceqv zoux gong wuov nyic zong daaih, tongx nimc taux mbuo zoux ziouv mienh ziex dauh. Gorngv duqv nzengc mbuox yaac camv nyei, liuz se daaih gorngv ih zanc zoux ziouv Bienh Wuonh Hin oc, caux jienv Bienh Gueih Hin, Zeux Gueih Hin, caux jienv yietc zungv mbuo ndau Gueih Jien ziex dauh, jangx wuov heuc Joe Fong, meih mbuo ziex dauh nzangc ziouv mbenc norm hin wuic, se daaih da'yietv mbuo nzauh heix mbuo Iu-Mienh mv maiv waac, mv maiv gueic jei leiz-nyeic, zong-zei hei douh yiem zuqc naaiv Meiv Guoqv zoux duqv naaiv yietc diuc kuv jauv, yietc diuc nyungc zeiv, se bun mbuo haih nzipc duqv mbuo Iu-Mienh jiex, haih siou duqv mbuo nyei waac se oix zuqc maaih hnangv naaiv zoqc zoqc yietc hnyangx maaih norm win wuic. Liuz tongx nimc taux meih mbuo yietc zungv oc, yiem go yiem fatv, lomh nzoih oix zuqc daaih houc, lomh nzoih zuqc daaih tengx ceix. Mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo gorngv oix nzipc naaic, hec duqv gorngv nyei zoux naaic mv hnangv mbuo gorngv wuov ninh haih hec. Liuz mv baac mbuo haih zoux duqv naaiv yietc norm nyungc zeiv bun mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh yietc zungv. Se gorngv deix hnangv naaiv, tov tongx nimc yietc zungv mbuo lomh nzoih daaih. Laengz zingh zorqv yie tongx nimc taux mbuo yietc zungv, mbuo Iu-Mienh nyei ih hnoi gengh kuv hnoi kuv ziangh hoc, ndau wuov Bienh Hungh singx diex buov youc mbuo, mbuo yietc zungv maaih mv deix zeqc naanc, ndau wuov kuonx mbuo daaih lauh haic orqc, mv duqv buangh mienh muoz doic. Liuz ih hnoi mbuo Bienh Hungh singx diex buov youc mbuo yietc zungv gox gox lunx lunx mbuo Iu-Mienh, mbuo duqv ziangh hoc daaih buangh doic laengz zingh camv. Liuz yie se ndau wuov gorngv mbuox dangh yie ganh nyei mbuox orqc, maaih deix corc hiuv duqv yie nyei, maaih deix yaac mv hiuv. Yie se fingx dangc nyei oc, yie dangc Zoih Siouc, yiem Stockton, California. Longc hnyouv camv jiex, ndau wuov mbuo yietc zungv zuangx mienh daaih naaiv ih hnoi duqv buangh doic se laengz zingh mbuo yiem naaiv Auckland zoux ziouv nyei mienh. Yie yaac ndau wuov mv haih gorngv mv nzoih mbuo mbuox mv baac da'faanh zoux ziouv nyei mienh yietc zungv mbuo gorngv wuov yiem naaiv liepc duqv jiex mv norm gorn daaih, gueic zoih gorx mbuo yietc zungv deix zoux ziouv naaiv. Laengz zingh camv. Yie mbuo yiem ga'hlen mv baac naaiv norm nyungc se daaih hnangv gueic zoih gorx gorngv haaix zanc yaac gorngv mbuox mienh muoz doic orqc. Naaiv mbuo yietc zuangx nyei mbuo laengz zingh camv. Yie mbuo yiem go mv duqv caux mbuo juangc laangz nyei ndau wuov gong haaix nyungc yaac mbuo yiem naaiv laangz zong hnyangx dong gorngv maaih ih nuic hnangv naaiv daaih mbuo yietc zungv gox gox lunx lunx nyei ndau wuov mbenc nyanc mbenc hopv ni, zoux naaiv gong. Yie mbuo daaih gengh dorh ndau wuov m'zing daaih mangc daaih siouc Bienh Hungh singx diex nyei fuqv yietc zungv hnangv. Ndau wuov gong gorx-youz mbuo nyei ndau wuov zoux nzoih nyanc hopv. Laengz zingh camv oc. Nyei ndau wuov buang ginv mbuo gox gox lunx lunx haaix dauh yaac baac nyei ndau wuov dongh mbuo dongh hnyouv daaih naaiv wuov deix, mbuo daaih buangh liuz doic yiem naaiv mingh maaih fing maaih sokv, Bienh Hungh buov youc mbuo japc zaangv tongh tin taux loz, dauh dauh duqv zaangc yunh japc zaangv nzie jienv mbuo japc zaangv yiem naaiv miuc hingv goiv yienc daaih nzuonx zinh ziuh lungh ndiev, dauh dauh dangh saeng dangh wangc, zornc zinh saeng-eix, deix diuc bun haengh wangc, longx hnyouv jiex. Ndau wuov mbuo ih hnoi gengh kuv hnoi kuv ziangh hoc, ndau wuov duqv daaih naaiv buangh doic. Laengz zingh camv haic. Yie mv haih gorngv nyungc zeiz daaih gorngv deix laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz doic. Laengz zingh mbuo Bienh Hungh singx diex buov youc mbuo. Laengz zingh camv oc. Tov laengz zingh deix nyei wuov saeng-fin youz. Saeng-fin youz se ninh yiem Sacramento, California daaih orqc. Zoih siouc youz ninh yaac se daaih gorngv liuz dangc zoih siouc youz ninh yiem Stockton, California daaih. Tov tongx nimc mbuo nyei jiem waac nyaanh waac. Yie a'jang mbuo ninh mbuo tov laengz zingh kaeqv mbuo caux Zanc Buv Sa'baeqv mbuo heuc yie mbuo buo dauh faaux daaih gorngv waac. Yiem mbuo maaih deix duqv buatc, maaih deix mv duqv buatc, maaih deix hiuv, maaih deix mv duqv hiuv, yie ziouc guei zoih oc. Lunx wuov deix nor, maaih deix nor ninh mbuo gorngv dongh wuov mba'biei baeqc nyei wuov dauh wuov nor, ninh mbuo hiuv duqv nyei nor, hnangv nor se daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv dauh naaic yiem lauh deix aqv oc, mba'biei baeqc aqv oc. Se daaih nyiemv hiuv duqv mbuo lunx wuov deix maaih mbuo nzipc torngx longx hnyouv haic aqv. Da'yietv yie gorngv mingh naaiv, yie tov tongx nimc taux yie mbuo nyei da'nyeic Laauv Iu-Mienh Cultural Association nyei da'nyeic Board of Directors, especially da'nyeic mbuo nyei chair oc, Bienh Wuonh Hin, aengx caux jienv wuov dauh youz, Zioux Guei Hin, San Jien wuov, chair caux co-chair caux jienv yietc zungv Board of Directors. Aengx jiex daaih tov tongx nimc taux ninh mbuo Central Council, Oakland, San Francisco, Iu-Mienh Community Council, dengv bieiv dauh se daaih maaih yietc dauh youz Zioux Guei Jien, aengx caux a'jang ninh faaux daaih gorngv waac wuov dauh naaic da'nyeic wuov, Yaauc Nyuonh fai Bungx Yaauc Nyuonh, Joe Fong, mbuo haaix dauh hiuv duqv Joe Fong, ninh mbuo deix naaic da'nyeic dengv bieiv yiem naaic da'nyeic hietc norm district. Aengx tov tongx nimc taux mbuo ih hnoi dengv bieiv zoux chair, co-chair dongh mbuo cingx gorngv waac deix, mbuo baaux nzung wuov deix, โดยเฉพาะ da'nyeic wuov Se Jaux Production, ninh mbuo yaac dorh jienv da'nyeic wuov naaiv mbuo haih gorngv waac mbuo mienh muoz duqv haiz duqv hiuv wuov deix yaac tov tongx nimc. Tongx nimc aengx tov zipv taux mbuo mienh muoz cien-ceqv, a'jang ninh haiz daaih Guei Jien mbuo ninh mbuo gorngv taux nyei, ninh mbuo sai mienh mbuo gorngv taux nyei, maaih mienh yiem go yiem fatv daaih neqv nzengc mbuo. Mv baac mbuo Iu-Mienh naaic maiv gapv jaaix. Mbuo Iu-Mienh 12 fingx Bienh Hungh fun-faqv, mbuo haaix dauh zoux mienh zoux muoz, zoux cien zoux ceqv, mbuo daaih duqv taux mv deix, Bienh Hungh yaac buv youc. Daaih mv taux deix, Bienh Hungh yaac buv youc, weic zuqc mbuo zoux zuqc Bienh Hungh nyei fun-faqv. Mbuo mv deix yietc zungv tongx nimc mbuo nyei die, mbuo nyei maa, tongx nimc mbuo nyei ong-taaix, tongx nimc mbuo Bienh Hungh. Bienh Hungh ziux goux bun jienv mbuo, bun mbuo dauh dauh naaic da'nyeic maaih fing ziux, maaih sokv nzie. Mbuo hnamv taux gorngv da'nyeic Bienh Hungh naaic hnangv mbuo domh mienh nor. Domh mienh hnamv fu'jueiv naaic ndongc haaix hnamv naaic mbuo hiuv duqv nyei mv zeiz? Mbuo nyei fu'jueiv guai, hngongx, nzueic, a'maangc, mv ziangh horngh, ziangh horngh. Mbuo nyei die maa naaic hnamv nzengc mbuo. Maaih dauh gorngv ninh mv hnamv mv zeiz. Liuz mbuo nyei Bienh Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh 12 fingx, mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv. Mbuo Iu-Mienh naaic maiv deic-bung lorqc, mv baac mbuo yiem duqv norm deic-bung naaic benx mbuo Iu-Mienh nyei deic-bung. Mbuo oix zuqc nzipc longx mbuo nyei zong-zei, lorz cien lorz ceqv, lorz mienh lorz muoz, mv duqv guangc doic. Domh mienh oix zuqc njaaux fu'jueiv hoqc gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Domh mienh oix zuqc njaaux fu'jueiv zorng-zuqv mbuo nyei Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, cingx jaang zorng-zuqv jienv nyangh jauv buatc nzueic, ziex dauh zorng duqv nzueic, buatc lunx nyei yaac nzueic, buatc gox yaac nzueic, m'jangc yaac nzueic, m'sieqv yaac nzueic. Mbuo ganh haiz a'hneiv mbuo ganh Iu-Mienh. Ih zanc naaiv mbuo zoux Bienh Hungh, gengx Bienh Hungh naaiv mbuo zoux duqv 25 hnyangx aqv oc. Mbuo yiem naaiv jiex mbuo nyei Bienh Hungh zipv dauh nzunc naaic se 1996 wuov. Wuov zanc wuov yie mv baac jaax gauh lunx deix naaiv nor, jiex daaih 27 hnyangx naaiv, hnangv jangx aengx gauh gox deix nor oc, mbuo za'gengh buatc nyei mba'biei aengx gauh baeqc mv dien. Zeiz nyei aqv. Aeqv, dongh mbuo gapv jienv doic zoux wuov deix naaic, yie tov mbuox taux mbuo gorngv maaih deix naaic mv caux mbuo yiem naaiv ih hnoi. Mv baac mbuo maaih hnyouv jangx taux ninh mbuo, mbuo maaih hnyouv tongx nimc taux ninh mbuo, mbuo mv haih la'kuqv ninh mbuo en zingh. Ninh mbuo fingx-soqv yiem yiemh gen ziux goux jienv mbuo nyei. Mv liz lic gorngv Bienh Hungh hnangv, ninh mbuo caux jienv mbuo daaih mbuo Iu-Mienh naaic, ninh mbuo yaac fingx-soqv yaac ziux jienv mbuo nyei. Mbuo a'jang gorngv taux haaix dauh, a'jang yie haiz ninh mbuo sai mienh mbuo gorngv taux Fu-Wangc sai-diex, Fu-Wangc Cing wuov oc. M'dauh nyei sai-diex ninh yaac mv yiem aqv, ninh yaac benx fin mi'aqv. Hnangv wuov zanc nyei die nor, Fu'jien Dorngh wuov oc. Yie caux yie zoux nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mienh gox mienh yiem kaav nqaang haaix zanc tengx jienv gorngv, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux, haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh. Nyei die yaac benx fin mi'aqv. Fu'jien naaic ninh yaac benx fin. Yie sienx duqv gorngv mbuo nyei ong-taaix ziex dauh naaic, mbuo jaa-fin ziex dauh naaic mv guangc mbuo. Yiem naaiv miuc gu'nyuoz maaih ziex ziepc baeqv dauh jaa-fin, ih zanc gengx jienv nyei. Mbuo ih hnoi daaih naaiv buov hung bun Bienh Hungh. Deix jaa-fin yaac ninh mbuo duqv zipv mbuo nyei wuov buoz-baaix. M'deix jaa-fin yaac duqv laengz mbuo nyei nda'nyuoz gong-daqv zeiv buonc. M'deix jaa-fin ong-taaix Bienh Hungh mbuo yiem gu'nyuoz ninh mbuo yaac nda'nyuoz faam-cing faam-buv mbuo yaac buang jienv mbuo nda'nyuoz dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih sokv, dauh dauh maaih hauh-guaang. Mingh haaix yaac duqv. A'jang yie haiz ninh mbuo buang jienv taux mbuo gorngv nda'nyuoz lunx wuov deix oix zuqc siepv hlo siepv hlaang doqc sou zieqv nzaangc cong-mengh lienc liz, jouh jien duqv jien, jouh zeqv duqv zeqv orqc. Gox deix wuov deix mbuo nda'nyuoz, mbuo zoux gong wuov deix, zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc, gorngv mienh yaac ei, gorngv janx yaac mbuoqc. Gorngv oix gorngv duqv mienh mbuoqc nor, mbuo oix zuqc aengx gorngv mbuo ganh mbuoqc. Mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo maaih jaax-zinh, mbuo Iu-Mienh maaih jaax-zinh wuov nzunc hnoi aqv, mbuo naaic a'hneiv haic aqv. Zinh baan wuov deix bun ninh mborqv siouc nyuonh, ziangh duqv ndau-ndaauv nyei caux mbuo yiem naaiv lungh ndiev, buatc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv zoux duqv ziex nyungc longx oc. Ih zanc naaiv zeiv-fun zeiv-faqv zoux duqv ziex nyungc longx nyungc. Doqc sou yaac guai, haih niouv cie, haih niouv lotv, haih niouv ciex ndaaix, zeiz mv zeiz? Maaih deix naaic nda'nyuoz, da'nqaang daaih tengx mbuo Iu-Mienh, maaih ziex dauh da'nqaang daaih tengx mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo mv la'kuqv mbuo. Mbuo oix tov longc norm ziangh hoc tongx nimc taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh naaic maaih deix longc Janx, maaih deix longc mienh, maaih deix longc haaix nyungc yaac mv benx nyungc. Da'faanh gorngv mbuo hnamv doic, tengx doic, mbuo yiem zuqc yietc norm deic-bung ei yietc norm deic-bung doz-leiz. Mbuo zoux duqv maaih jaax-zinh nor, dieh fingx cingx daaih taaih mbuo, dieh fingx daaih hnamv mbuo. Hnangv nor daaih cingx daaih gorngv nda'nyuoz mbuo Iu-Mienh naaic yietc zungv cien-ceqv nzengc, yietc zungv muoz-doic nzengc. Mbuo mv haih guangc haaix dauh haaix dauh nda'nyuoz ndortv naanc, haaix dauh kouv deix, mbuo yietc zungv tengx jienv bun hnyouv qaqv. Yie gorngv waac camv nyei mv baac mv zeiz gorngv njaaux mbuo oc. Gorngv hnamv taux mbuo, maaih hnyouv hnamv mbuo, hnamv mbuo dorngx yie ganh hnamv yie ganh. Yie buatc mbuo maaih jaax-zinh, yie yaac buatc yie Iu-Mienh, yietc dauh Iu-Mienh maaih jaax-zinh. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv taux daaih haaix norm dorngx zoux mv zuqc, zoux mv yaauc, zoux mv benx wuov deix, tov mbuo guangc zuiz bun. Haaix norm dorngx mv zuqc wuov deix, tov mbuo bun ความแนะนำ, bun ความแนะนำ hnangv, oix zuqc njaaux, oix zuqc mbuox, oix zuqc nzie doic. Se doix zuqc, doix zuqc wuov deix se lomh nzoih nzuonx jienv dorh mingh nda'nyuoz longc, nzuonx jienv nda'nyuoz dorh mingh zuotc. Mbuo mv haih guangc doic. Jiex naaiv mingh mbuo mv nqa'haav hingv naaic mv zeiz yietc norm dorngx zoux hnangv loh. Mv nzunc naaic zoux yiem Oakland, jiex nzunc zoux yiem Sacramento, da'faam nzunc zoux yiem Redding, da'feix nzunc hnangv nor hnoi mbuo haih hnangv nor guinh jienv mingh. Mbuo hnamv gorngv maaih norm hnoi naaic mbuo hnangv nor mbuo Iu-Mienh duqv gapv doic gauh fatv, lomh nzoih baengh orn. Se gorngv njiec mbuo nzunc naaiv, tov tongx nimc dauh dauh, tov laengz zingh mbuo i dauh muoz-doic. Ih hnoi mbuo baengh orn orqc, da'nyeic aanx Tin-Fingx deic soqv, wuov ziux jienv mbuo deix 12 fingx mienh yiem naaiv Oakland muoz-doic tongx nimc taux faix taux gox yietc zungv. Dauh dauh mbuo ih hnoi daaih naaiv, tov Bienh Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh daaih yaac nduov cing-jitv nzuonx yaac baengh orn dauh dauh haengh wangc. Mbuo ih hnoi naaiv nduov gu'jorng baengc faanv baaic liuz, ih hnoi mbuo baengh orn aqv. Yiem naaiv mingh mbuo dauh dauh duqv siang-maengc borqv jienv, dauh dauh nziangh duqv 3864 fuix baengh zouv siouc loz, dauh dauh haengh wangc. Mbuo zorqv daaih mangc taux dih norm deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung wuov, gorngv zoux jiex Bienh Hungh zipv nor mienh zorqv laatc laatc yaac mv jienv daaih daaih mangc mbuo naaiv mienh zoqc. Mbuo hnoi-hnoi zuqc nduov yietc dauh mbuox yietc dauh. Mbuo naaiv zunh Bienh Hungh nyei nduov lingh wuonh naaiv, maaih maanc zunh mv zeiz ih hnoi gorngv ih hnoi ceix orqc. Mbuo maaih maanc gorngv jienv mingh ziex baeqv hnyangx 600 lengh hnyangx Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo guangc gau yaac guangc mv nzengc. Ih zanc mbuo dorh duqv longx nyei mbuo gorn-buonv nduov maaih hnoi mbuo ceix jienv mingh corc ninh haih njiec ceix mbuo orqc. Mbuo dauh dauh corc njien-youh, maiv haih gorngv nduov guangc huaang ninh mbuo. Mbuo tengx ninh mbuo, ninh mbuo hnoi-hnoi mangc jienv gorngv deix Bienh Hungh naaic, o, deix Iu-Mienh naaic yie haiz yaac hnoi-hnoi buov hung gengx jienv ninh mbuo. Ninh yaac nduov hnoi-hnoi ninh mv baac mangc jienv mbuo ceix mbuo gorngv dauh dauh njien-youh. Jiex mingh mbuo dih hnyangx ni, da'faam hnyangx ni maaih, mbuo ih hnoi zuotc duqv deix, dih hnyangx zuotc duqv deix. Hnoi-hnoi nduov mbuo zuqc njaaux jienv mbuo fun-faqv, jang guei zoux gorx gorngv nduov, mbuo mv duqv bun mbuo nyei nduov mienh waac la'kuqv, mv duqv bun mbuo nyei zorng-zuqv nduov ndortv. Mbuo mv fingx mienh naaiv jaa haic, yie haaix ndau yaac nduov mbuo nyei zorng-zuqv naaiv mv zuqv nor, buatc mv nzueic. Zuqv jienv nor, aav lamh deix taux 100% mingh, mbuo mv zuqv nor, buatc 30% hnangv. Zuqv jienv nor taux nduov 100% nzueic oc. Ih hnoi mbuo baengh orn oc. Hlo-hlo faix-faix, daaih yaac cing jienv nzuonx baengh orn nzuonx mingh. 300 ninh zingh, 400 ninh hoz, hnoi-hnoi Bienh Hungh ceix jienv mbuo. Hnoi-hnoi njien-youh oc. Laengz zingh mbuo naaiv zoux duqv lai-hnaangx kuv, yie mbuo nyanc liuz, cin zaangc wangc siangx, hnyouv zaangc baengh orn, dauh dauh njien-youh, dauh dauh baengh orn oc mbuo. Yie naaiv dauh dauh hnamv nyei muoz, meih hnamv yie hnamv meih oc. Laengz zingh. Ih zanc daaih bun biangh doqc biouv kungx horc Bienh Hungh. daaih parade honor Bienh Hungh oc. Se mbuo yietc zungv district leader daaih jienv daaih nyei ziouv mienh yiem Oroville daaih. That's a beautiful young girl, young boy. Oh, domh nauz yaac oc. Yaac oc, maiv njiec aqv. Yaac, yie oix aqv, yie oix aqv. Laengz zingh, laengz zingh, Bienh Hungh buov youh, Bienh Hungh buov youh. Longx, longx, longx. Bienh Hungh buov youh naaiv, mbuo yietc zungv oc. Bienh Hungh buov youh oc, youh aac. Bienh Hungh buov youh oc. Heuc Bienh Hungh wuov, oix hoc yuonx daaix buov youh buang gitv mbuo Iu-fun oc. Mbuo yiem go nyei daaih taux naaiv Bienh Hungh buov youh, bun mbuo Iu-Mienh 12 fingx gunv yiem norm guoqv. Bienh Hungh buov youh, daaih gorx aac. Tin-Hungh buov youh aqv oc. Haengh wangc baengh orn oc. Bienh Hungh buov youh aqv oc, buov youh. Bienh Hungh buov youh mbuo hmuangx doic cai juang naamh nyouz oc. Bienh Hungh buov youh. King Fan bless you all, okay? Bienh Hungh buov youh oc. Da'baaix liuz oix zorqv buo diuh hungh an jienv duqv buo, buo aqv. Bienh Hungh buov youh oc. Bienh Hungh buov youh meih yiem go daaih. Bienh Hungh buov youh. Bienh Hungh buov youh, youh aac. An jienv aac, Bienh Hungh buov youh oc, gaax dorh aac, daaih nyei, an naaiv, an daaih aac, duqv, an daaih mbuo. Blessing, blessing, King Fan bless, okay. Janx jienv daeng oc, janx jienv ong oc, ong bless mbuo oc. Bienh Hungh buov youh oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz, yiem go yiem fatv, yiem naaiv Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Zong Guoqv, ndau wuov Việt Nam Guoqv, Faac Guoqv mienh muoz oc, mbuo daaih duqv taux wuov deix, se ndau wuov lomh nzoih daaih hoqc Bienh Hungh daaih mv taux mbuo yietc zungv mangc naaiv video mangc fangx. Yie nyei mbuox se Dangc Fuc Nyuonh. Nyei fu'jueiv mbuox heuc Cengx Dorngh. Yie yiem naaiv Oakland, California, yiem naaiv Meiv Guoqv. Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc daaih buangh taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi mbuo daaih zoux Bienh Hungh, daaih hoc Bienh Hungh. Cen cen aac, liangx ninh aac, jiex daaih maaih wuonh nyei baengh kuonx liuz zuangx nyienx naaiv luiz buangh jiem ninh aac, wuonh baengh aac, youc jiex nyei liuz yietc zuangx zingh aac daaih duqv uix buangh yietc zuangx Iu-Mienh aac, daaih yuangv nyei hoc zoih loz daaih yuangv hoc gengh bienh hungh siou hungh aac, gengh fongc aac, Bienh Hungh nyei ziouv Bienh Hungh buv youz zuangx Iu fun hoc liuz Bienh Hungh aac, nzoih heng nyei wangc zuangx nyienx njien hei duqv baengh orn. Jiem ninh aac, hoc liuz aac, Bienh Hungh ziouv ninh yietc zuangx zoih daaih buangh. Tov laengz zingh oc. Tov a'hneiv meih mbuo yietc zungv daaih houc Bienh Hungh yiem naaiv. Janx mingh houc Janx, mienh houc mienh. M'jangc guei zoih se baeqv mbuo gorngv, wuov ndau faam yiez mbuo gorngv, jiem waac nyaanh waac gorngv nzengc liuz, yie tov setv mueiz aengx cekv ninh mbuo nyei waac. Mbuo nyei Bienh Hungh ong yiem jiuv ndau, haaix dauh maaih zei maaih naanc, mbuo gunv heuc taux mbuo nyei jaa-fin-ziouv fai heuc taux Bienh Hungh ong, ninh zungv haih tengx duqv mbuo. Janx naaiv ninh mbuo heuc setv liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo dengv jienv ninh mbuo nyei Yesu bieiv heuc nduqc dauh hnangv zungv tengx duqv ninh mbuo lungh ndiev ndongc naaiv nernh. Mbuo heuc mbuo Bienh Hungh ong, m'nqorngv mun heuc duqv, buoz zaux mun heuc duqv. Mbuo nyei jaa-fin-ziouv naaic mbuo daaih heuc duqv naaic mbuo nyei ong, mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei Bienh Hungh wuov. Yie baaux nzung naaiv yie a'hneiv daaih baaux. Meih mbuo domh nzoih longc hnyouv nyei yiem naaiv yuangv houc yie baaux baac nzung yie mingh cing-jaa yinh. Tov laengz zingh. huing, dongh ding buov hung daaih gengh, zorngh mbenc biangh biouv nzangv nzangc, zorngh mbenc biangh biouv nzangv nzangc, huaav yaangh ziex nzangc ziex yiemc. Yiem korv nyaanh korv yaac dorh daaih buov bun, zeiv-fun oix mongc duqv njien-youh, zeiv-fun oix mongc duqv njien-youh. Mienh jangx yaac daaih gengh, mienh siex yaac daaih gengh. Bienh Hungh se zeiz Iu-Mienh hungh, Bienh Hungh se zeiz Iu-Mienh hungh. Zien gorn fingx Iu-Mienh dorn, lomh nzoih ih duqv bungx huaang. Buov hungh mongc ninh tengx mbuo, buov hungh mongc ninh cui mbuo. Hnoi-hnoi corc horc lomh nzoih duqv kuv yiem. Ih hnoi se zeiz kuv hnoi, mienh camv daaih nzoih daaih naaiv houc jaax. Houc jaax Bienh Hungh cuotv seix hnoi, mienh camv daaih nzoih mborqv lorh mborqv zoux. Ndaamv jienv jeiv huing, dongh ting buov hungh daaih gengh, zorngh mbenc biangh biouv nzangv nzangc, zorngh mbenc biangh biouv nzangv nzangc, huaav yaangh ziex nzangc ziex yiemc. Yiem korv nyaanh korv yaac dorh daaih buov bun, zeiv-fun oix mongc duqv njien-youh, zeiv-fun oix mongc duqv njien-youh. Mienh jangx yaac daaih gengh, mienh siex yaac daaih gengh. Bienh Hungh se zeiz Iu-Mienh hungh, Bienh Hungh se zeiz Iu-Mienh hungh. Zien gorn fingx Iu-Mienh dorn, lomh nzoih ih duqv bungx huaang. Buov hungh mongc ninh tengx mbuo, buov hungh mongc ninh cui mbuo. Maaih hnoi corc horc lomh nzoih duqv kuv yiem. Faaux guoqv weic jaax yunh, sin faix koiv bienh o tin, yunh maux sin mbueiz o youh. Mongx taux daaih dorngx aac, sing ziouv bouc mbiouh ndortv cien o, nyienh oc. Meih ziouc liepc tiqv naaiv Bienh Hungh miuc o, siou o, hungh bieqc miuc o, baaix zien o, en oc. Zuangx zeiv yuoqc nzoih aqv, bieqc miuc daaih o, singx ziouc zeiv weic loz nzoih ceix fuqv.